Paruh kuda. Kasih si Om langsung ke Facebook Om. Enggak. Oh. Itu dong online langsung di Facebook siaran langsung. Emang bisa? Bisa. Bisa. Ada, iya. Ini Facebook. Live. Iya, ada yang live. Jadi langsung siaran langsung. Facebooknya belum ada. Iya, kalau orang ini. Oh ini udah baru nih, bangunan baru.